Ni ya mwezi mmoja, ni ya miaka miwili, ni ya miaka 10, ni ya miaka 9, ni ya miaka 20. Yesu ni yote ndani ya mambo yote. Yesu si na lolote. Yesu ni yote ndani ya mambo yote. Waweza kwenda kwa waganga, ukaenda kwa washirikina, ukaenda kwa waonaji, wakakuonea, ukapeleka mbuzi zako, ukapeleka ng'ombe zako, ukapeleka kuku zako, ukapeleka pesa yako, ukapeleka vitu vyako vyote, lakini bado mambo yakabadilika. Yule kijana wako hajapata kazi, yule mume bado ana miaka 10, bado hajawahi rudi, wale watoto waliwaendea, bado wanateseka vile vile. Yule mama ulimwendea, bado anahangaika vile vile, yale maisha yatakabadilika, bado yako vile vile. Lakini niko na habari njema, Yesu ni yote ndani ya mambo yote. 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 Yeye anayaweza yote. Haya moyo uliendea, haya moyo unatafuta, haya moyo unapata. Yesu ni yote ndani ya mambo yote. Huyu mwanamke maandiko yanasema ya kwamba huyu mwanamke alikuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 12, alikuwa anaugua